Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam. Èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Undangan pada masa pandemi virus corona nga' mangkèn, tidak semuanya bisa. Tadi malam pengajian gagal di Jenggawah, Jember. Karena zona merah, tidak diizinkan oleh pihak Kapolsek Jenggawah. 3 hari yang lalu, kaulâ neng è Sumenep, Gepora, gagal karena termasuk zona merah. Artinya apa? Sampai samangkèn virus corona masih ada di Indonesia. Cuma kegiatan dan aktivitas boleh dilakukan kembali dengan istilah new normal. Normal artinya kegiatan akan dinormalkan kembali. Tapi ada new, ada budaya baru. Setiap hadir ke pengajian, diharap pakai masker. Yang kedua, ada social distancing, ada jarak antar orang ke orang 1 meter, 1 meter. Nèka satompo', satompo'. Ghulâ nyambi masker. Coma karna empèyan ta' ngangghuy, kèdina kèya bân ghulâ èsabâ'. Ada sanitasi air, tempat cuci tangan. Tapi perlu diperhatikan, ghulâ bân empèyan sebagai orang Islam ta' ollè tako' ka panyakèt, ta' ollè sombong ka panyakèt. Ngaghâli ghi? Likulli da' dawa, likulli da'in dawa. Setiap penyakit pasti ada obatnya. Corona sebentar lagi penangkal virus sudah ada. Dari mana, Kiai? Salah satu anak didik putra-putri Indonesia yang sekolah di Unair, Surabaya, sudah 98% menemukan, tinggal 2%. Marè nèka langsung pon, bukan hanya uji coba. Penangkal corona nèka bâdâ sakejjhâ' ghi'. Likulli da'in dawa, pasti bâdâ obat mon panyakèt. Illal maut, kecuali kematian. Mon matè bânnè panyakèt. Tapi ini ajal, batas kontrak kehidupan manusia. Dhâddhi urusan nyabâ' urusan Allah, bânnè polana corona. Ghâghârin nyèyor, matè. Nongngep ka songay, matè, bânnè corona. Palèng cepet tapor ghellap, matè bi'en, Pak. Artèna salah satu penyebab corona. Tapi ingat, urusan matè urusan Allah. Pon, ngabâs ka ghulâ. Carana dâ' remma malè abâ' padâ salamet aman, ketika ada orang mengucapkan salam, pakompak. "Waalaikumsalam." Èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Èolangna polè, Pak. An-nazru ala wajhil alim ibadah. Ghân ngabâs ka rèng alim ibadah. Ghân ngabâs, to. Mangkana jhâ' du'-nondu' mon pangajiân. Mon du'-nondu' bâdâ duwâ' kemungkinan. Nondu' pertama karna ngèdingngaghi, nondu' kedua asli tangèdhâ. Mon karna ngèdingngaghi pangajiân, merasa banyak dosa, sè nyapcap aèng mata, Pak. Segera istighfar ka Ghustè Allah. Tapè mon nondu' karna ngèdhâ, nyapcap kèya rè, Pak. Jahil-jahil mereka. Sanggup ta' tangèdhâ? Ghulâ bâk pelengngen èstona dâpa' ka'dinto. Panaè', panyongsang naè' polè. Yang ngèlèyang ghulâ ngabâssaghi empèyan nèka. Coba sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu qala, "Ya bunayya la tusyrik billah, innasy syirka la zulmun azim." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiyaè, wabil khusus Raisul Ma'had Pondok Pesantren Nurul Abror, lerres èngghi, Kiai. Salèrana sè molja Kiai Wiryono yang baru saja telah memberikan sambutan, Bapak Kepala Desa Andung Taman. Taman Andung napa Andung Taman? Taman Andung. Arèya kan sang-nyongsang pikiran. Hadir juga hari ini dari Kepala Desa Petegalan, ngghi, ghellâ' bâdâ hadir. Beserta perangkatèpon yang saya banggakan, hadirin masyarakat Taman Andung semuanya yang tentu hari ini cukup berbahagia. Tidak lupa adik-adik siswa-siswi, santri putra-putri yang saya banggakan. Bersyukur kepada Allah, è sore mangkèn Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa hadir. Kalau kemarin-kemarinnya Bapak Ibu hanya bisa mendengar pidato Kè Malik lewat media televisi atau di radio atau unduh di YouTube, hari ini orangnya hadir. Jauh lebih tampan daripada yang ada di kènè, bhunten, Pak. Adâ' polè sè nyama Malik dâri Beringin Dakarak ghi' ghulâ. Sampèyan mon ka compo', duwâ' nyama Malik, sèttongnga Kè Malik ghulâ. Sèttongnga dhâghâng tapaè neng Pertelon Dhisa rowa. Ini merupakan pertemuan awal yang mudah-mudahan terus berkelanjutan, ngghi. È dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong è sowarghâna Allah. Kemasan acaranya dalam rangka haflatul imtihan. Pesan dan peringatan dâri kaulâ dâ' ka sadhâjâ wali murid bân masyarakat Taman Andung, ngèrèng, Pa', Bu', jhâ' ghun pèra' ter-pènter ghâbây ana'. Macerdas ana' jauh lebih sulit daripada ghun pèra' aghâbây. Indonesia dalam statistik kependudukan dunia, Indonesia nèka termasuk negara termerdhi ketiga di bawah Soviet dan Cina. Palèng merdhi. Makè la lo'-lo' nga' rè. Marè malolo. 1 tahun yang lalu, kaulâ onjhângan ka Malaysia. Sepanjang perjalanan dari Kuala Lumpur sampai Johor, ndak ada ghâmbhâr program KB, dua anak cukup nih, sobu. Itu negara tetangga kita. Ghulâ pidato di Brunei, ndak ada, Singapura, ndak ada, sampai ke Thailand, di Bangkok, sobung KB. Masuk Indonesia, banyak program nga' nèka, dua anak cukup. Sponsor, wah, dâ' iyâ. Sè neng dâ' iyâ rowa, ana'na lebbi dâri du'ân kèya rowa, sè neng dâ' iyâ rowa. Sponsor malolo rowa. Artèna apa? Marè malolo. Napa ta' ollè bânnya' ana', Kèyaè? Boleh. Yang penting orang tuanya ngerti tanggung jawab. Ngaghâli, Pak, Bu, ghi? Torè ghulâ tanya mangkèn, Bu, Ibu, terro andi' ana' cerdas napa enten? Bu, Ibu, Bapak, terro andi' ana' pènter napa enten? Mon terro sè pènter, sè cerdas, nèka ghâmpang. Lakukan hubungan jima', apolong lakè binè, mon pon padâ terrona. Ngaghâli, ghi? Nèka ghâmpang carana. Sè lakè' jhâ' terro, sè binè' jhâ' terro. Padâ ngaretta, dhiyâ. Segera lakukan mon padâ terrona. Karena anaknya akan ada tiga indikasi, cerdas, dinamis, bhâjjheng lakona, ollèna padâ akarep. Ngakèlè ghi? Hindarèn mon ta' patè akarep, sabâb rèpot, yâ. Sè pas apolong karep rè dhâng-kadhâng rèpot. Dhâng-kadhâng sè lakè' cè' terrona, sè binè' paya marè atana' ro ghi. Lè', yâ cè' paya, Ka', marè sa-sassa. Pas ghi' arangka' sè lakè', mara, dhu, dhârâ. Aro lo'-lo'anan, bâh, mon dhâddhi ana', Ka'. Otabâ sè lakè' sè paya, buru nemmen belta, ro. Ghi' aghentang è amper, pas ètandu' bân sè binè'. Bârâmpa arè bân, Ka', pamaloppa kako. Pas èkatoju'i sè lakè', lewat towata sè lakè'. Palang, potong, potong mangare, wah, Lè'. Jârèya mon èsa'-paksa'aghi, ana'na lènglang, Pak. Bhender ngadhep ka bârâ', kèng jhâlân ka tèmor dhâggi'. Apa polè padâ ta' akarep, bân. Ollèna ta' nemmo lakor. Molaè ghulâ ojhân. Entar ka pasar lesso, ka tegghâl lesso. Ma' nemmo binè dhung-tèdhungan neng è lèncak. Pas èghârâp, bânnè ollèna terro, ollèna ta' nemmo lako. La jârèya mon dhâddhi ana', biyasana war-kalowarna dhu-kotonduwân. Èpasakola ka madrasah, jhâilân bâ' è bangku. Èsabâ' ka langghâr malekko' neng paimaman. Mon bâdâ na'-kana' ngèddhâ malolo, aro ollèna jhât ta' manjhât. La dâ' remma ma' lè semangat, bu'-èbu' kèdingngaghi. Mangkana, Bu', empèyan mon bâdâ è adâ'na lakèna, paraddhin. Goda suami agar birahinya muncul. Karena itu bisa menghasilkan anak yang luar biasa. Arapa ko' mangoca' dâ' iyâ? Sabâb dhâng-kadhâng nè'-binè' rè sala kaprah padândâna. Mon bâdâ parlona tatangghâ, dândân, bhender napa bhunten? Ollè bâdâ tabbhuwân, bâdâ musik, bâdâ gambus, ya Allah, baju-baju yang terbaik yang dipakai. Lipstik èangghuy, parfum èangghuy. Akhèrra sè terro tatangghâna, Pak. Yap-siyap kampong sè nangkep mon nga' jiyâ la. Sè la molè ka bungkona, rata-rata nè'-binè' baju yang terbaik dilepas. Daster sè lebuk-debuk rowa sè èangghuy. Iyâ bhender batik, kèng la dâ' ghâmbhâr ghi' sa'-paksa'aghi. Akhèrra sè lakè' ta' patè anafso ka sè binè'. Mon kalowar kotang sè seger-seger rowa èangghuy. Sè la neng è bungkona kotang sè lakè' mètè'è rowa sa'-paksa'aghi. Orèng cè' la sangsèt rowa ghi' èpaksa'aghi. Sampè' sè lakè' ngoca', "Ya Allah, mènga' sè ta' teppa' ka bâddhâna rè lalè'. Ghujur ka bârâ', ghujur ka tèmo'." Sè lakè' tèghârra lonca', "Ya Allah, tsunami, tsunami, monga' rè lalè'." La dâ' remma sè bhender, mon bâdâ è adâ'na sè lakè' adhândhân, Bu', paham, ghi? Ketika sè lakè' alako, èpantang kol 2 molè sè lakè', nè'-binè' dâ' remma, berdandanlah, mandi paro' om, yu. Lipstik angghuy, semata-mata ingin membahagiakan suami. Ketika suami datang, ngabâs bibir sè binè' la mèra. Takerjhât sè lakè', "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mala bibir kojâ' buah naga, kala para' èkombi'â berarti monga' rè. Jhâ' neng dâpor malolo. Sè lakè' dâteng bâdâ è dâpor, "Dâ' malè, dâpor, Ka', mara ra kalowar ko' buru dâteng alako, Lè'." "Bâ', endâ' ka dâpor, ta' marèya ngocok sambel ko' ghi'." Sè la èntar ka dâpor, "Ya Allah, mènga' bu tomang bibir bâ'na, Lè'." Sapa sè ngejjhu bu tomang? Akhèrra ana'na dheng-ghendheng. Kenapa? Ta' anafso sè lakè'. Mangkana mon terro anafsowa, parfumin bhâdhân, Bu', ghi. Karakter suami tolong pahami. Karna rèng lakè' rè ta' padâ. Bâdâ sè senneng ka lè'èrra sè binè'. Bân arè sè binè' èciom lè'èr. Tèghâr ngep-nongngep ka bangku rè sè binè'. Berarti sè lakè' senneng ka lè'èr. Carana, parfumin lè'èr. Malè rajâ ghânjhâr. Ngakalè, Bu'? Bâdâ sè ta' senneng ka lè'èr kè' lakè'. Nyorsor ka kalèncapna malolo bân. Bâgi nga' wong-ghuwâng rè sè lakè'. Iyâ kalèncapna semprot. Bagi istri yang tidak memahami karakter suami, antisipasi. Semprot kabbhina. Sabâb rèng nyamana rèng binè' kan mesthè èciom, mesthè èghellu'. Malè ta' mengecewakan, mon ghi' ta' tao sampèyan karakter. Semprot kabbhina. Mon teng, semprot. Karna rèng lakè' kadhung ngamok, ta' jelas, bâ, è dimma sè dâi bân sè monteng. Puh, ma' jân lempo malè, bânnè, Ka', monteng jiyâ, Ka'. Masyaallah. Berarti ko' tabâlik molaè ghellâ' tabâlik, la. Mangkana semprot kabbhina, tabu' semprot. Mè' kennèng ciom. Bâbân tabu', semprot. Sial mèn mon kennèng ciom. Lah, molaè semprot kabbhina terantisipasi, la. Ècioma apana bhâi, walaupun istri dalam kondisi tertidur, molaè parfumin tennang sè binè'. Sè lakè' dâteng ciom lè'èrra, aromanya apel. Èpenthang kalèncapna èciom, ek strawberry. Suami mana yang nggak suka? Nongngep ka Monteng, bu nangka. Kobâsa andi' binè nga' rè. Alèkser ka tabu', bu durin. Nongngep bâbân tabu', bu ko' kerrèng, bâ neng jârèya. Èkaloppaè ta' èparfumin bân sè binè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Arè mon terro cerdas. Tapè mon terro alim, mon terro andi' ana' sè cerdas, tidak ada jalan lain. Al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Ilmu hanya bisa diperoleh dengan proses belajar. La bin-nasab, bukan karena faktor keturunan. Makè la ana'na kèyaè mon ta' ajhâr. Makè la ana'na ma' kaè mon ta' mondhuk. Makè la ana'na kèyaè mon ta' maso' ka madrasah, ta' asakola, ghendheng. Èdingngaghi rèya. Arè ana'na kèyaè, awalè bânnè ana'na kèyaè. Ana'na jenderal, tapè ta' asakola, ta' kèra dhâddhi hansip, kan. Ollè dimma sepatu mon ta' asakola? Artinya apa? Prosesnya harus belajar dulu. Sèra sè ngajhârin kèyaè? Madrasatul Ula, pendidikan pertama harus datang dari kedua orang tua. Sejak kapan, Kèyaè? Iyâ, teppa'na polong bân abinè. Mon terro andi' ana' sè istiqomah ibadah, bhâjheng, pènter, alim, adu'a kaadâ'. Jhâ' rus-ngèdurus. Du'ana mon apolong bân binè, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana." Itu baca. Sè binè' dâ' iyâ kèya, malè ta' èampongè sètan. Sebab sètan bisa ngampong, Pak, teppa'na sampèyan apolong. Mon èampongè sètan, ana' sampèyan war-kalowarna bâk nyètan. Kènè'-kènè' la segghut ngerrepan pa'-lopa'an neng towana. Rajâ sakonè' kotang embu'na èjhuwâl ka pasar. Sè la dibâsa, sertifikat tanana eppa'na èpaghâdhi ka bank. Para' pelengngen. Lah, bagaimana caranya, Kiai? Du'a kaadâ'. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana. Ta' onèng ghulâ, Kè. Jhâ' ghulâ dhimèn ta' pernah mondhuk, Kèyaè. Iyâ, mon cè' ta' taona, cokop maca bismillahirrahmanirrahim. Cokop jiyâ bhâi la. Ghi' ngoca' polè, ta' onèng ko', Kè. Ko. Bismillah ghi' ta' tao. Iyâ, mon bismillahirrahmanirrahim ta' tao, cokop maca bis dâ' iyâ bhâi la. Bis, rus-durus, Pak. Insyaallah molaè rajâ bisa dhâddhi sopir bis jurusan Besoki Situbanda jiyâ, Pak. Mon du'ana bis. Lahir adanin, ini anjuran baginda Rasulullah. Ini pendidikan pertama dari seorang ayah. Pola bâdâ sè alako ka Bali, orèng Taman Andung, pola bâdâ sè alako ka Jakarta, pola bâdâ sè alako ka PLTU, pola bâdâ sè alako ka Kalimantan atau Malaysia. Kalau istri akan melahirkan, cuti, pulang, libur, biar tunggu anak yang akan dilahirkan oleh seorang ibu. Kepentingannya apa? Azanin, agar basic keimanan anak kuat dâ' ka Allah Subhanahu. Libur kaadâ'. Lahir rekkep ana'na, Pak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Katakan kepada anaknya yang lahir, "Cong, Pangèranna bâ'na Allah, Cong. Bapa'na bâ'na rèna Allah Pangèranna. Èbhu'na bâ'na Allah Pangèranna. Jhâina bâ'na Allah Pangèranna. Enga', na', Allah, na', Allah." Lang-ulang kata Allah agar memori anak yang baru lahir terekam dengan nilai iman dan tauhid kepada Allah. Jadi ngakiri ya. Bâpa' lahir ka Bândâbâsa. Entar ka dokter Bhayangkara Bândâbâsa, dokter spesialis kandungan Bândâbâsa, Dokter Hari ro, Kristen. Tak mungkin orang Kristen adan, karena dia punya cara tersendiri menurut agamanya. Ngaghâli bâgi? Ngantar ka dokter gede, dokter spesialis kandungan Bondowoso, Hindu. Ta' kèra jâ' adan. Palèng tegghu' rekkep, Pak. Om Swastiastu. Santi Om, Santi Om, Santi Om. Beda. Mon empèyan laèn, Pak. Takbir. Tegghu' ana'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Mathetteng empèyan ka Pangèran. Kenapa? Agar keimanan seorang anak kuat ka Ghustè Allah. Ngaghâli bâgi? Enga' jhâ' kaloppaè. Yang kedua, bagaimana? Èbhu, kèdingngaghi, Bu. Empèyan mon ngemban ana', pabânnya' maca shola. Bu, Bu, pabânnya' maca shola. Tegghu' ana' ro mon ngemban. Ya Rasulullah, salamun alaik. Pahoso', Bu. Sot-kosot bughi ka ana'. Dâdâ, Na'. Èsambhung atè èbhu ka Rasulullah, Na'. Adu'aaghi bâ'en ko', Na', paghi' sè la rajâ bân dhâr dâpa'a ka Mekkah, Na'. Paghi' bân sè la rajâ dhâr dâpa'a ka Madinah, Na', umroh atau haji, Na'. Èsambhung atè èbhu ka Rasulullah, Na'. Pas èrekkep ana', "Ya rafi'asy sya'ni wad daraji." Atfatan ya jiratal, ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karomi, di wal karomi. Deras mengalir air mata ibu. Acerrèng, Pak. Na'. Kop-cokop èbhu sè ta' dâpa' Mekkah, Na'. Lo-malolo èbhu, Na', sè ta' dâpa' Mekkah, Na'. Pandeng ana'. Pas tomalonca' eppa'na. Engko' polè sè ta' dâpa', Na'. Atolè embun, sapa sè bâta bân bâ'na? Ya, ko' abâta bân ana'. Duding eppa'na, "Mon bâ'na ta' kèra dâpa', Ka', arapa lè', rajâ otang pon ghi' satèya." Pas nangès kèya, Pa'. Èghellu' ana'na, "Ya Rabbana, ya Rabbana." Pas èciom ana', "Na', betul kata ibumu, Na'. Ko' jhâ' ta' dâpa' ka Mekkah, Na'." Pas nangès kèya, Pa'. Ko' palèng jhâu kan PLTU, Na'. Èsemprot Covid ko' neng dissa, pas molè abâli polè ko', Na'. Ta' dâpa' ka Juanda kan. Pabânnya' maca shola, jhâ' anyanyi. Nada-nada yang kurang baik tolong jangan didendangkan di depan anak. Kenapa? Memori anak peka. Lagu yang kurang pantas jangan dinyanyikan ke anak. Pas ètegghu' ana', "Hidup penuh liku-liku." Ara' lu'-bilu' jiyâ ana' mon ngajhi. "Walau malam gelap," sanepan. Ara' maèn lap-gelapan ana'. Sè bhendher dâ' remma, zikir. Tegghu' ana', "Subhanallah," gitu loh. "Walhamdulillah, wala ilaha illallah." Eppa' embu' enjâi, abhâreng neng bengko kabbhi. Allah, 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 ya Allah. Tertidur anak, pastikan tidurnya anak akan ditemani oleh malaikat-malaikat Allah. Ghulâ ta' onèng lagu Arab, Kè. Ya, lagu Indonesia, yang penting mendidik. Tegghu' ana', nyanyi, Pak. Abdullah, nama ayahnya, Aminah, ibundanya. Ta' arapa. Mengenalkan keluarga Rasulullah. Bu, ta' napa. Kor apal. Mon ta' apal, jhâ' omah tao lagu jârèya. Rosak sejarah mon ta' apal jiyâ, Pak. Pas rang-ngarang dhibi', Pak. Sè la ta' apal, Sutrisno, bhâi kowa. Can tatangghâna ambu, Bu, ambu, Bu. Kanjeng Nabi ta' andi' li famili Sutris, jhâ' mon èsebbhut. Belajar mangkana. Nalèkana ghulâ naè' ka attas dâri Terpajung. Toron, toron, bâdâ bengko è attas. Jhâu tello buru dâri Bâlândhâ orèng. Mungkin èserrangè pèsokè sabbhân kèng buru kadâ'na. Mangkana toron dâri attas ka bâbâ, wah, bânnya' ngapa? Duh, masih bânnya' bengko. Pas è dinna' bâdâ pesantren, sè wajib macerdas ana' rèng towana. La jhâ' sakèng ana' pas ta' èajhârin bân empèyan, tadâ' pesantren, pas empèyan ta' mampu ngajhârin. Sampè' ana' ta' asolat karna jhât budhu, Ana' ta' apasa karena memang tidak tahu kalau itu perintah agama. Mabuk bân arè, karena ta' tahu jhâ' mon mabuk itu larangan agama. Ala kulli dzambin ya'maluhu, setiap dosa yang dikerjakan anak, èenca'aghi ka rèng towana paghi' neng akhèrat. Na'udzubillahi min dzalik. Dhâddhi, makè sampèyan pon alako ka man-ka'emman, bâdâ pesantren, sabâ' ka pesantren, pottrana. Ka Ustadz Wiryono, ta' langkong, Kèyaè. Èsabâ' ka'dinto ana', papèterrangaghi ngajhi. Pas ètarèma, Pa', bân Ustadz. Iyâ la sabâ'na sujud syukur sampèyan. Soko nyaman dhâddhi kèyaè. Bâ'-jhubâ' nga' ghulâ kèyaè, yu. Sampèyan nga' sè korang yakin jhâ' ghulâ kèyaè. Ghulâ emba kèyaè, cè' Kè Marwiyat. Abah ghulâ kèyaè, cè' Kè Sanusi. Di samping ada masjid pesantren, cè' tokang pidato abah. Sèdhâ abah èbâghi ka ghulâ pesantren. Bânnè èbâghi, langsung ghâghâr ka ghulâ pottrana, cè'. Arè mon pottrana kèyaè, ta' osa pèlèyan, langsung dhâddhi kèyaè, Pa'. Ghendheng ta' ghendheng dhâddhi kèyaè. Ontong ghulâ ta' dheng-ghendheng ghâllu, Pa'. Jhi, ghi' korang yakin ma' sampèyan ka ghulâ. Sokoraja bân taon ngonjhâng ghulâ. Tabâ-tabâ Banyuanyar, pondok pesantren terbesar, Nurul Kholil Ki Zubair. Nèka cucu ketiga dari Ki Mat Kholil Al-Bangkalani. Ngonjhâng Kè Malik, 14 cabangnya. Ngonjhâng ghulâ, Banyuanyar. Ngonjhâng Kè Malik, Lubangsa, Guluk-Guluk Madura, Gus Ali Fikri, imtihanan sè ghi' bhuru, bân sè taon dâteng. Nèka ghi' ngonjhâng ghulâ. Bersama KH Abdul Malik Sanusi. Pesantren Jeraja, senneng ka ghulâ. Ghâr-langghâr è dinna' rè dâ' sè endâ' kangko' sakalè. Salèpan neng è dimma rè molaè sabbhân è dinna'. Bhuru sadhiyâ ko' paju ka dâ' enna' rè dâ' remma. Sala dâteng dâ' iyâ, gumma. Iyâ la, iyâ, èkobân orèng. È sè kodhârâ poko' dâteng ka dâ' enna' molaè ghellâ'. Lebur ghellâ' ngabâs sampèyan. Lèsanna ghellâ', matana meddhem. Berarti sampèyan hidup di dua alam. Bâdâ sè la nongngep songko'. Bâdâ sè padâ kertas. Bâdâ apa? Tapè sè kèhèran, ko' bânnya' songko' neng Taman Andung na' rè terkep è attas. Padahal abhâjâng ta' asanolap, bâdâ apa? Berarti panyo'on rebbhâ bhender ta' èghibâ ka Jum'atan. Para hadir, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Ghulâ kan ngangghuy sè bunter. Malè ta' ètemmo rèng-mèrèngna rè la. Dhâddhi, alhamdulillah ada pesantren, Ustadz Wiryono. Ghulâ tanya, "Alumni ka'dimma, Kèyaè?" "Abdhina dhâri Rabbân, Bisoke, Kè Mudzakkir." Walhamdulillah. Bâ' jhubâ' nga' ghulâ kèyaè, èsoghu ghâmpang dhâddhi kèyaè. Macerdas ana' dhibi' rèpot, Pa'. Mapènter ana' dhibi' rèpot, ana'na tatangghâ ètompo'è bungko. Odi jhâ' lem-mellor dhâri bungkona bhâi ètompo'è bungko. Mon ta' kèng bâr-sabbhâr dhâddhi kèyaè, bubar la sabbhân pesantren. Èsoghu nyaman dhâddhi kèyaè. Tanana rè dikorbankan kaangghuy madrasah. Arèya tana. Bânnè kèyaè ta' tao abisnis. Arèya mon cè' la kabisnis kèyaè rè. Ta' mènè bhâko dhu arapan. Tapi kenapa dikorbankan untuk madrasah? Hanya yang difikirkan kepentingan para masyarakat ada yang di sekitar. Ma'lè aghâmana paham. Ya, mon èjhuwâl bârâmpa rè? Nurul Jadid, 24 hektar. Sokoraja, 26 hektar. Èghâbây masjid, èghâbây pondhuk bân kèyaè, èghâbây WC-na santrè. Jangan tanya perjuangan kèyaè, Pak. Jhâu mèyan, mongko perjuanganna kèyaè. Tanana bhâi la dikorbankan. Coba empèyan andi' tana 24 hektar. Adakah punya cita-cita kaangghuy majâgâ pesantren? Jujur kepada diri. Pas empèyan andi' 24 hektar. Palèng tamanè sèngon bân empèyan. Cè' rombu pèkkèranna empèyan neng dhunnya. Tadâ' perjuanganna sakalè, cè' rombu molaè sabbhân. Ma' dhiyâ ghâbây pesantren, 2 meter ghâbây jhâlân umum, kaangghuy madrasah, kaangghuy jhâlân dhisa, kaangghuy jhâlân madrasah ka pesantren, 2 meter. Parkarana 2 taon ka pengadilan, Pak. Pas ngoca' maso' sowarghâ rèng arèya-rèya. Ghi' napa bhunten? Ngabâs, ngabâs, jhâ' nondhu'. Ngèddhâ ongghu sampèyan dhâggi' mara. Arè padâ katondhuna rè la polè ghellâ' rè, dâ'. Yâ, ko' ta' èberri' ngakan langsung soro pidato ko' padâ. Orèng jhâ' la sial molè ghellâ' ro ko'. Tèngghâl ta' sangakan mangkè. Ghântè matana bhâi dhâggi'. Mellèya nèng bâbâ. Aduh. Bayangkan, macerdas ana' dhibi' rèpot. Mon ta' parcajâ, Pa', Bu', sampèyan ngajhârin ana' dhibi'. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar, wa 'allamahu. Ajhârin, mon tao. Yâ, jhughân ghâmpang ngajhâri Qur'an. Bânnè langsung "Alhamdulillahirabbil alamin." Mengenalkan huruf hijaiyah saja. Ta' cokop 5 arè, per tong-sèttong, ayo. Kalau tegak lurus seperti angka 1 alif, na'. Kalau satu titik di bawah huruf itu, itu ba, na'. Kalau dua titik di atasnya itu ta, na'. Makennal ngajhi ta' marè 5 arè. Tidak lagi makhraj cara melafadzkan huruf. Huh, kècè' rèpot mungkin na'-kana' gini. Sa, na', sa, mungkin gini. Eca'. Sa, eca'. Ghighiri. Molè ropa ta' abâli polè jâ'. Ta' èghighiri salama lolo jolon na'-kana' gini. Èsègu nyaman, ruwet dhiyâ. Sot, na', sot, cot. Adhu. Sot, cot. Ma' ta' setruk ka kèyaè, bâ. Sot, cot. Ambu la, cot malolo jolon, bâ. Nangès kèyaè lem-malem ka masjid adu'aaghi santrè. "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ay yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Tatkala orang pada tidur, kèyaè bangkit dari tidurnya. Ta' mèkkèr ghâmbâ' kaangghuy adu'aaghi abâ' dhibi', santrè du'aaghi, Pak. Ya Allah, nangès kèyaè è masjid. Pateppa'aghi colo'na santrè bhâdhân kaulâ, ya Allah. Eccot malolo colo'na bân arè, ya Allah. Nangès kèyaè, sampè' subuh ta' tèdung, Pak. Karna subuh, la para' du-katondu kèyaè. Karna mempertahankan waktu mustajabah, ta' tèdung kèyaè. Ghâbây kopi dhibi'. Ghâbây kopi dhibi' kèyaè. Mangkana marè kèyaè nèka aghâbây kopi. Sambungnga, Jong, sambungan kabel, Jong. Sarè. Arè, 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 kabel-kabel, yâ. La, pateppa', Jong. Ha. Neng jiyâ bâlâ. Soro jâgâ. Mon bâ'na ta' patè sèpa', mateppa' rèya. Engko' sè mateppa' jâ dhâggi'. Tapè bâ'na sè pidato neng na' bâ'. Mara. Pèlè rè dimma nyaman ka bâ'na. Arapa ma' aghuli cè' dâ' orèng? Sowara engko' getarannya rowa ghedder. Dinah la jhâ' nga'-lènga' dinah. Mon cè' neng dhisa bân neng dhisa. Kèbâ jhâ' jhânjhi ka dhisa. Mè' èpatadâ' sè neng jârèya. Para hadir, para rabu. San-mèsan bâdâ tangar, rè, dâ' la. Akhèrra subuh kèyaè karna katondu ghâbây kopi dhibi'. Tatkala kopi marè kaghâbây, dâteng sè ngoca' eccot. Abâ' ma' ta' tèdung, Bânjong, ta' ngèdhâ abdhina kèyaè. Lo, ko' jhâ' èdu'aaghi bâ'na. Nyambhung atèna bâ'na. Ayo, dâ', Na'. Bihaqqi Muhammad, bijahi Muhammad. Ènom, Na', kopi sakonè', Na'. Dâri cerdas, bâ. He. Èpaghemmet kopina kèya dâ' saka. Ya Allah, ma' èpaghemmet, Cong, malè cerdas kèya. Ya, colo'na ma' cerdas, bâ. Engko' mèlo sa'ara malolo mangkana, Na'. Rogi malolo dhi kèya kèng jâ-kajâ. Kalagghun ètes polè, sot. Cot, adâ. Ngabi' sagellas colo' jhi cot malolo. Sot, cot, to', tot, ik. Baca apa? Cotot, ik. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Mangkana lè pa' taon, 2 taon mondhuk neng Nurul Abror, sangat nampak bacaannya bagus, luar biasa, Mas. Soro solat, sè la molè pasa'an. Ko. Pas takbir, è bengkona. Allahu Akbar. Takerjhât eppa'na. Bân embana haram takerjhât. Ya Allah, Na', ma' la mapan patakbir bâ'na. Ko' sè ghi' nyabâ' bân ka pondhuk billahi bân ta' topa apa, Na'. Nyapcap aèng matana rèng towa tatkala mendengar anak baca Bismillahirrahmanirrahim. Makè embana jâgâ, Bu, Bu, jâgâ, jâgâ. Wah, kompoyya ngimami. Canyai, iyâ, nyaman, tèdung polè, Pak, embana bânjâi. Mè' bâdâ noro' asolat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Senneng ta' senneng? Senneng ta' senneng? Mon pas andi' ana' tao ngajhi, senneng ta' senneng? Pola bapa' andi' manto tao ngajhi, senneng ta' senneng? Èbhu, mon pas andi' lakè tao ngajhi, senneng ta' senneng? Sè sossa mon pas andi' lakè ta' tao ngimami, bi'. Sara-sara ngimamin bân sè binè' pas nèkang. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarongnga kaka' rè. Mon apa jhâng nèkang?" Mè' kèng la tellor polè apa ghi' ta' lem. Bâdâ sè dâ' iyâ pas ètampèng arè pas cè' rapet arè. Pas èkowa. Rè, mon jhâ' angin abâs. Kèrè sè nongngep abhâjâng. Iyâ, ma'lum, mon lèng-lèngan alir ta' mondhut. Coba praktek sholat. Ini bukan karena saya sok alim, enten. Ini kan cè' pangajiân, Pak, ghi. Ghulâ ta' terma pènter, enten. Karena saya juga tidak yakin, mon sè po-seppo rè mondhuk polè, ghulâ ta' yakin. Ghulâ ta' yakin, mon seppo rè ghi' mondhuk polè, ghulâ ta' yakin. Sèra sè ngèrèm sampèyan, Pak. Mara pong pangajiân, bhâi, mara kèdingngaghi, ya, bâsaghi. Praktek takbir. Bapa', Ebhu' sè bâdâ è budi nganalè. Coba, santri-santri ini, lihat. Nganalè, ghi? Nganalè. Ya, ngabâs praktek takbir. Bânnè nèko mik ngarè rèng solat bânnè. Ma' ngabâs mik malolo malolo. Dâgghi' lagghu' nyabbi mik kabbhi sala. Ta' osa, ta' osa mik. Huh, bo'-ebo' sossa. Ya Allah, tang dhi' sabâ' dimma lagghu' mik mongan. Ta' osa, ta' osa. Ayo, ngabâs. Kanjeng Nabi rè mon atakbir ketinggian tangan, ibu jari, jempol rè loros dengan kedua daun telinga. Dhâddhi mon atakbir, Allah, mon ètarè' ka budi, jempol rè ghân kopèng tèngghina. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Sederhana, ta' ruwet. Islam itu mudah. Ta' osa tegger nèkang. Arapa? Ma' tegger masang kuda-kuda nga'. Sè ta' acaro ko bân malaèkat. Allah, fuh. Ya, ma' tegger ruwet-maruwet nga'. Ada yang terlalu enjoy, bâdâ sè santai dulu. Allahu Akbar. Ènthèng ghâllu. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can malaèkat mèjjhât lapar, ma' ta' ngakan kaadâ'. Sè palèng bâlengngen mon pas andi' manto ghighir malolo. Emban sè la towa rowa èghir-ghighirin, polana noro' berjamaah. Paloros, Bah, paloros. Can, bâko sè la ta' loros, jhung, can emban. Paloros, arè parèntana Kanjeng Nabi. Padahal sè maksod loros, ro essapna. Bânnè bughi ka embana bânnè. La ngètèk embana ros-maloros. Mangkana sè la takbir mantona. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can emban, "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jeppang tang manto." Mon kèra-kèra ta' patè bhâghus nga' rè bhâsana sè sa'-paksa'aghi dhâddhi imam. Sampèyan lihat di kitab Ihya Ulumuddin. Ada di Tuhfatul Maulud bi Ahkamil Maulud. Itu madah dari kitab Ihya. Karangan Al-Alim, Al-Allamah, Al-Arif Billah, Imam Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Aqra ditempatkan di posisi pertama. Dhâddhi sè bhâghus bâcana, pèlè imam sè mapan bâcana jiyâ. Fasih bit tajwid wat tartil, ada nada panjang pendeknya ayat. Fasih, ra, za, shin, qaf, shad, do', jelas. Lihat di Mekkah. Abdurrahman As-Suraim, Abdurrahman As-Sudais, dia hafid, apal Qur'an. Tatkala pasa'an, coba bân ka Mekkah. Ghulâ du kalè apasa è Mekkah sabulân. Sajus sè bâca bân tarawiyan, Pak. Sajus. Anteng makmum. Kenapa? Indah mendengarkan bacaan imam. Kobus, sawa. Mangkana mon kèra-kèra korang bhâghus, jhâ' sa-paksa ngèdhidhi imam. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghshubi 'alaihim waladdallin. Can embana ancor, Cong. Bânnè amin, ancor, ancor. Mangkana mon terro mapana, potra-pottra empèyan torè sabâ' ka pesantren. Kaulâ cè' senneng, ghi. Bâdâ pesantren kanto. Hak, senneng. Alhamdulillah. Artèna apa? Can pa' tengghina ghellâ'. Walaupun di desa, di pegunungan, tapi di sini tidak kalah dengan orang yang ada di kota. Ghi napa bhunten? Kecerdasan pikiran, taklim, belajarnya luar biasa. Tapi perhatikan, can pa' tenggi, bukan ilmu yang dikedepankan, tapi akhlak. Lah, di mana tempatnya akhlak? Ya, di pesantren. Mon ghun pèra' nyarèya cerdas, bânnya' lembaga è lowar. Paham? Mon ghun ma' nyarè cerdas. Apa tadâ' rèng cerdas Indonesia? Bânnya' rèng cerdas. Orèng bhendher sè sakonè' neng Indonesia. Cerdassa cerdas, kèng ta' patè bhendher. Sè ètangkep bân KPK ro, Akil Mukhtar, menteri pengurus KPK, ketua KPK sabâ', itu dosen terbaik di perguruan tinggi. Tapi kenapa ditangkap? Korup dia. Cerdasnya cerdas, tapi tidak berakhlak. Mabahaya pas ka rèng towana. Ngaghâli napa bhunten? Mangkana, mon konana, mondhuk na' ka pesantren na'. Barokah sarèna, bânnè cerdas mon ka pesantren nyarè. Kènèngaghi malè ta' sala mondhuk ka pesantren. Nyarè barokah. Karna barokah titik tekannya, jhâ' alabânan ka ghuruna. Jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna, na'. Jhâ' ngèco'an è pesantren, na'. Tolan pesantren rajâ, Cong. Èkatangès mon bhendheng konana, Pa'. Makè engko' malarat, na', pantang dimalèng bân. Arapa? Tolan pesantren rajâ, Cong. Jhârum sè èkèco', jhârân molèna, Pa'. Tolana bâlâ'ân rajâ, na'. Èkatangès sè bhendheng tolan. Akhèrra santrè neng è pesantren anteng, Pa'. Akhlak memang didikan doktrin pertama. Ghulâ è compo' bâdâ kan paokan rambutan è adâ'na masjid. Sampè' ramè ra èbungka, sa'-massa' èbungka, sèttonga tadâ' sè èlang. Kenapa? Kejujuran santri di masa lalu bisa dipertaruhkan. Ghi' masa almarhum, ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaèna, Pa'. Mantep mon santrè konana, Pa'. Mangkèn ghulâ dhâddhi kèyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ mangkèn, Pa'. Ghuh, ma' ler-meller ghâllu satèya. Rombongan naè' ka attas pao. Kaennem. Pas asèlè attas nyambi bettès, nyambi bujâ. Pas èkarojhâk dân kèyaè. Jhâ' tagebbhuk bân ghulâ dâ' tako'na. Bâh, ma' èkarojhâk, Cong. Aghellâ'. Saè, kè. Colon saè bân dhika. Ma' kèyaèna paghemmet bân bâng-ghembâng dâ' sakalè, jhâ'. Mon konana, Pa', kèyaè naè' ka masjid, rebbhu'ân mateppa' tètè'na kèyaè. Kè bân almarhum Kè Osnan, bâ ghulâ Kè Marwiyah, Kè Dhofir, Kè Siddiq Jember, abah mattowa ghulâ nèka, Kè Hamid Pasuruan nèka ghi' paman kaulâ. Kè Hosnan nèka ghi' pa'elli' ghulâ. Enten biyân mè' korang yakin, masih jhâ' ghulâ kèyaè. Arè ghi' pagghun ta' nyaman pangabâs. Buktèna apa? Dâ' sè cabis lo molè ghellâ' kan ta' patè yakin. Lah, akhèrra dâ' remma kèyaè. Mon konana ta'zim. Kèyaè naè' ka masjid, rebbhu'ân mateppa' tètè'na kèyaè. Apa hubunganna sandal, mateppa' sandal, bân cerdas? Tadâ'. Jhâ' kaèttaghi bân cerdas. Barokah sè èsarè mon sabbhân. Maghâmpang kèyaè, pola molè ka masarakat èpaghâmpang lalakon bân rajhekkèna sareng Allah. Tuh, kalau dulu, jâgâ subuh mateppa' sandal kèyaè. Mangkèn, sandal ghulâ segghut bâdâ è adâ'na peddhuk lakè'. Kan berarti ènjhâm ta' lèbâ-lèbâ. Bu, ma' ler-meller. Ghulâ onjhângan sangang arè, ri'-bâri'na ka Madhurâ. Apamit ka santrè, pas bâdâ sè nangès. Toron dâri jhebbu ghulâ, sapa mateppa' sandal? Abdhina kèyaè. 7 taon ko' dhâddhi kèyaè, Cong, dâ' sè mateppa' tang sandal. Sapa sè mateppa' sandal? Abdhina kèyaè. Dâri dimma bâ'na? Dâri Malandingan, Situbanda kèyaè. Abit mondhuk. Bhunten, ollè 5 bulân abdhina kèyaè. Tegghu' bân ghulâ cèthagghâ. Bagus, Cong. Bagus. Èko. Toron ghulâ. Bâh, ma' becca tang sandal, Cong. Ngampong sakejjhâ' kènto kèyaè. Tegghu' polè cèthagghâ. Ta' bagus bân la, èko engko'. Arè sè mètè pèsan tang sandal bân lagghu rè. Oh, ma' ler-meller. Mangkana odi' mon terro barokah torè, anyo'on ka Ghustè Allah sè hadir mangkèn kabbhi, muslimin muslimat, moghâ-moghâ wali murid èpaghâmpang rejekkèna bân Allah. Sè santrè sè bâdâ nèka kabbhi, moghâ-moghâ èlmona èparèngana manfaat. Amin ya rabbal. Torè, para bhuju'-bhuju' sè bâdâ è ka'dinto kèrèmè bacaan la ilaha illallah. Dengan barokahnya bhuju' sè andi' bhâbhâdhân tana dinna' Taman Andung, sadhâjâ nèka, moghâ-moghâ ghulâ bân panjhennengngan sè hadir dâri pasalamet dâri berbagai macam penyakit, dari berbagai macam bencana, ombak tsunami, mon dinna' angin puting beliung atau longsoran tanah. Arè makè tadâ' tasè' dinna', tè-ngatè, bâto jâ-rajâ è attas. Aro bânnè lu'-ghulu' roma ghâgghâr rowa. Dâ' roma ghulâ ghi' buru ngalèngan ghini. Mobil sè toron ka bâbâ, kuh, bâto rè, Cong. Ghulâ kan senneng ngallè bâto. Ghulâ mon bâto, bâto jâ-rajâ, èangka'. Ghu dèrèk, ghu kren, ghulâ senneng ka bâto. Sampèyan entar ka bengko ghulâ, è ghunong è attas. Bâdâ ghunong è bengko ghulâ. Emparata, Bang. Ghâbâyaghi kejjhuk Madhurâ, Bang. Pendopo Madhurâ. Marè bengko, Bang. Ghâbâyaghi pendopo-pendopo. Katoju'na bâto, pabhâjângnga bâto ghulâ kabbhi, kan. Ghâbây patrakatan. Ghulâ ngoca' ka santrè, "Mara rabân mon kowat bâto ghi' sè rajâ ghi', bro." Atèng rè ka bengko. Mènta'a sèttong sè rajâ, èghâbây pabhâjângan, Bang. Dâ' remma carana. Mè' kowat ghi'. Kodhu bâdâ rèng saktè dinna'. Ghulâ cè' terrona bâto sè rajâ ghellâ', kèr-mèkkèr, dâ' remma cara ngèrsèt. Ma' dingèrsèt ghâgghâr bhâi ta' nèng sangka', ghuru, Pak. Mè' jân ka bâbâ dhâggi'. Sè amba', awas. Iyâ, iyâ. Lah, dâ' remma cara ju'-bhuju' sè bâdâ kanto sè abâbât neng, enga' napa rèpot abâbât kanto sabât. Iyâ, satèya la ghâghâ. Lorong aspalan dâpa'. Dulu. Fatihain, torè bâca la ilaha illallah, mudah-mudahan amal baiknya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pejuang-pejuang kita itu banyak, Pak. Kemerdekaan Republik Indonesia bukan semudah membalik telapak tangan. Perjuangan berdarah-darah ini. Siapa yang berdarah-darah, Kiai? Para ulama. Jenderal Sudirman itu yang ahli strategi perang, itu kiai. Panglima Diponegoro, ghuru kiai, Ki As'ad Samsudin, itu pejuang, baru saja 3 tahun yang lalu diantar gelar kepahlawanannya bân Jokowi. Perang ala sabbhân. Hat nèka, gelar ghi' bâri' tergi mangkèn. Coba pèkkèr, ya, sèngko' nyaman dhâddhi kiai. Berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa, dinyatakan dalam Undang-Undang Dasar 45, diakui kalau tidak karena kuasa Allah, tak merdeka Indonesia. Mobil tank, amoso apa? Bambu runcing. Perrèng wa, èpalancip konco'an ghu, Pak. Coba, ahli strategi perang mana yang berani taruhan? Mon pèr ghi' ghuy perrèng kan ghi' sanèka, Pak. Mon èbom kadâ' kan ghemmet bân dhâk-cèthak sampèyan. Bâlândhâ cè' pon dhi' bom. Apa yang memenangkan? Hizib, Asma, bân tarakat riyadhana para alim Kè Hasan Seppo Genggong, Kè As'ad Samsul Arifin, Kè Hasyim Asy'ari. Arta sè ètompo', Pak. Arta-arta rowa ètarakatè bân kèyaè, èbâcaè hizib, satik plastik rowa. Bâca hizib, Hizbus Hizbun Nasor. Tatkala napa? Belanda menggepung pesantren, dateng dengan mobil tanknya. Hanya itu. Arta sè tegghu' bân kèyaè, engko' teppa'aghi. Berubah seketika, arta bisa jadi tentara-tentara kecil yang mengusir Belanda. Arta, Pak, bisa odi' dhâddhi tentara, Pak. Arè mon rèng wali. Coba arta bâgi ka rèng Taman Andung, na', rè. Mon ta' èngalla'aghi ghedhâng, Pak, ya. Dhâddhi kolek dhâggi', ya, Pak. Mangkana dâ' remma. Torè Fatihain, bângaseppo sè ampon sèdhâ, moghâ-moghâ di alam barzakh akan mendapatkan maghfirah dari Allah. La ilaha illallah. Sareng ghi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sareng. La ilaha illallah. La ilaha. Sè hadir kabbhi terkembang rejhekkè. Ibadallah, rijalallah, aghitsuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa nahdha bi fadlillah. Sareng, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Ana' didik ghulâ bân empèyan nèka. Duh, ana'na empèyan pon din-raddhin, yu. Sè lakè' la theng-ghântheng. Cukup fisiknya, tinggal tambah ilmunya dia, agar menjadi anak yang soleh, soleh, soleha. Kebanggaan yang tiada tara, tatkala kemudian anak ibu akan meninggal, ditalkin dengan bacaan la ilaha illallah. Ketika diantar dikubur dan anak duduk bersila, membaca Yasin dan surat Waqiah, maka malaikat mundur, Bu. Ontong dhi' ana' mapan, Bu. Maka la jhubâ' bapa', mungkin ana' ngajhi, malaikat ta' mampu untuk nyèksa sampèyan, Bu, karena bacaan-bacaan anaknya itu. Moga-moga ana' sè bâdâ nèka dhâr-bâdâ'â dhâddhi ana' sè soleh-soleha. Amin, ya rabbal. Ghulâ mon terro segghut ka'anto, Kè, sambungaghi ka ghulâ. Santrè nèka, makè neng sèttong duwâ' dhâri dinna'. Dhâddhi kon dhi' anyama alumni dinna'. Ta' sakonè' ghulâ, onèng. Durus-durus nyambi tril ghulâ ka'anto. Masa ta' onèng, mè' jhâ' ghulâ sè nyambi tril Harley Davidson. Sampèyan onèng ghulâ ninja jâ-rajâ bengko. Ghulâ konjhângan ka Tegalan, ka Tegalan, ka Semambung, sampè' bâdâ Poncayettas. Ghulâ nyambi sepèda kadhibi'. Lah, kadhâ' kon ta' tao, jâ' Taman Andung ta' tao. Ghellâ', tril, tanya, "Sapa sè ngonè'è engko' ghellâ'?" Takerjhât, bâko bâdâ onjhângan ghi satèya. Duh, kan abdhina arè samangkèn, mara bâsaghi kadhâ'. Wurr, rombongan tril, possa' jâ-rajâ. Kadhâ' marè, ka sè ambulu ghi. Ghulâ ngoca', "Ngangghuy sè mobil, apa ngangghuy tril ko'?" Ngèrèng mobil bisa ghi. Mon tril, ko' nyambi tril. Dâ' dinna' dâ' iyâ. Sambung dâri sanawiyah, aliyah, otabâ dâri ibtidai, duwâ' bhâi sabâ' ka'dinto. Sambung. Ka bengko, insyaallah. Gratis, gratis kèya. Mon dinna' gratis, gratisaghin kèya. Biaya sakola'an, mon ngakana kèrèm pagghun, ma' la pola. Arèya mon bâdâ kèyaè ros-koros ta' ètemmo dhâggi'. Tapè ghulâ haddam bânnya', sè ngakan ka ghulâ bânnya'. Ghulâ bân minggu sedekah bakso ka na'-kana'. Kabbhi santrè, 200 orèng, 300 orèng, mellè bakso kabbhi. Tangghung ko' pèssèna. Du'aaghi kèyaèna, moghâ-moghâ èparèngana sehat. Sanèka ghulâ kèya. Berkat-berkat sè bâdâ èbâghi ka santrè. Kan ghulâ konjhângan bân arè, marè nèka ta' molaè ka bengko ghulâ. Dhâddhi berkat sè dinna' ghi' noro' ka pèton. Dâri pèton dhâggi' èambâ' bân santrè ka'dinto. Sanggâ la dâteng bân jhâng-manjhâng, makè lem-malem. Arapa bân jhâng-manjhâng? Nondhu'. Endâ' ka berkat, ta' nyaot. Sarèya ente lagi, ghemmet padâ sakalè berkat. Lakon kèyaè sè la bân malem nga' rèya. Ghi' dâ' remma'a. Sabâ' kanto pesantren-santren, sabâ' kanto. Mau menuju sanawiyah, mau menuju aliyah, ngèrèng. Atau sudah keluar aliyah, ngèrèng ke rumah. Jâ-rajâna nèka, panitia pengurus bân ghulâ. Èkèbâ konjhângan kaman-kaman kèya. Paling tidak dia tahu dari sisi pengalaman. Nyambi ghulâ neggu' tas ka Kalimantan, Pontianak. Molodhân ghulâ Pontianak, Kubu Raya. Ghulâ pidato dhâggi' neng Batu Layang, di Singkawang, di Toke, perbatasan Indonesia dengan Malaysia. Nah, malè bâdâ orèng dinna' sè sap-nyapsap kè noro' pesawat bân ghulâ sènèka. "Assalamualaikum." Dâ' iyâ, ro. Tapè jhâ' noro' konjhângan malolo ngajhi kèya kangko, dâ'. Sambung, ghi. Dhâddhi mon dhâggi' nyambung, dâ' iyâ, engko' ghâ' dâ' enna' ghâmpang. Mon dhi' bhâreng ta' bisa. Malem, ghi, ta' bisa malem. Possa' ko' malem. Pagi, ghi, insyaallah bisa. Empèyan pas ghulâ-ghulâ bâdâ santrè dâri kanto. Empèyan dhâggi' kèrèng ngebbel. Kè Malik, bâdâ onjhângan ka Taman Andung. Iyâlah, èantos dimma? Ta' osa antos, ghi. Semma' ka dâlemma Kèyaè Nurul Abrar Jiri. Nyaman. Oke. Ta' osa ka kassa ghulâ, ta' osa. Ta' osa pa-apa, ta' osa. Iyâ, kan la nyaman. Bâ ma' ta' dâteng, ta' tao ko' è dimma bengkona bâ'na. Nyamanna dhibi' bhâi mon jhâng-onjhâng ta' entar sakalè kan ko'. Moga-moga èparèngana manfaat sadhâjâ, èngghi. Wa ya aqtab, wa ya anjab, wa ya sadat, wa ya ahbab, wa antum ya ulil albab, ta'alaw wansuru lillah. Sareng, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Nèka santrè ghulâ. Santrè ghulâ. Dâri Sanawiyah, alim mangkèn perguruan tinggi, pon. Pernah èajhâk. Kadhâ' marè bâdhi. Kalimantan, Samarinda. Nèka sè neggu'. Toron neng pangkalan Samarinda noro'. Ghulâ kawal, patwal kèya nèka. Padâ toju' bân ghulâ. Molja kèya, ghulâ salamin, salamin kèya, Bang. Ah, maènga' sè bânnya'an bâ'na salaman ka orèng. Bhunten, Kè, bhunten, sithèk. Dâ' iyâ, mangka mon semma' kakè langsung molja, rampok, malèngan, bhâjingan sakalè. Tapè semma' kakè, penghormatannya orang tetap bagus. Rampok èsabâ' è adâ' è mobil. Rampok malèng, tapè toronna polong bân kèyaè, demi Allah, kopina padâ. Cabisna orèng padâ, pagghun jiyom tanang. Kenapa? Kennal pè' kè, è dhunnya molja. Awalè neng akhèrat, padâ. Mangkana makè rampok, malèng, bhâjingan, jhâ' kasengka polong bân kèyaè. Moga-moga di ujung kematiannya akan menjadi orang yang husnul khotimah. Tarè angka' tanang. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Saka'ènto bisaos dâri kaulâ, kita sambung pada acara-acara selanjutnya. Moga-moga ghulâ bân ghi' padâ lanjhâng omor, èngghi. Èn-maèn ka compo', Kèyaè. Kan bânnè empèyan sè entar, Kèyaè. Mon ghulâ masa' makkèlèn, kan enten asli sè ghulâ. Dhâddhi èn-maèn, Kèyaè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kamma?" "Taman Andung, Kèyaè." Alhamdulillah. Nyambung berarti. Dhunnya akhèrat. Sobung sè ècabissaghina, Kèyaè, abdhina ollèna kerrong. Ghân nyeddhinga tanang, dhunnya akhèrat. Ta' akrab bân Kèyaè. Toju' è bengko. Ghulâ senneng. Sala toju' è bengko, "Ya Allah, apa, Jong?" "Roko' jhejjhèr abdhina, Kèyaè." Nah, berarti para' ngampong roko'an, Kèyaè, mon ngajhi. Ta' arapa la rus-durus tang kita. Ghulâ senneng mon akrab. Sè palèng cermet ghulâ mabah ta' nyapa. La kennal. Kè Malik la dâpa' ka Taman Andung. Tatemmo bân engko', ngètek. Bâdâ apa? Sala engko' ka dâlem kalowar, engko' kalowar ngètek. Èsè ghurâng ghârângan apa ko' bân orèng? Mangkana makè tatemmo neng dimma, "Assalamualaikum." Pakennal ka Kè Malik. "Kè Malik, ajunan kan dâpa' ka Taman Andung sabbhân." Senneng ghulâ. Moga-moga padâ lanjhâng omor, ghi. Saka'ènto bisaos dâri kaulâ, Kèyaè. Korang lebbina kaulâ nyo'on sapora. In kana li khata' afwan katsir. Wallahu wal muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Du'a. Ngèrèng du'a kadâ'. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalina wal akhirin, wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fi kulli waqti wa hin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wal mursalin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizana min ahlil ilmi wat tuqa wal huda wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wad dhair. Rabbi zidna ilma warzaqna fahma waj'alna min ibadikas shalihin. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Allahumma akhir kalamana bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Saka'dinto bisaos, korang lebbi nyo'on sapora, hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.